võib-olla, et vist on viimaste treeningutega nii kõvasti uiskudele valu andnud, et tuleb uisusaapad ära vahtada. Huvitav jah, et see niimoodi on väga viimasele minutile jäänud. Aga sellel teemal jõuame veel hiljemgi edasi arutleda. Jätkame siis jäätantsuvõistlust. 8 paari on meie ees oma originaaltantsu esitanud ja nüüd siis on meie ees Prantsusmaa paar Pernell Caron, Lloyd Jones. Iiri rahvatantsu on nad valinud. Väga emotsionaalne esitus ja nad on ise ka väga rahul. 23-aastane Pernell Caron ja 21-aastane Lloyd Jones on siis kuus paar, sest varasem Pernell Caroni partner Matthew Just otsustas võistlusspordiga enam mitte tegeleda. Ja Lloyd Jones on Suurbritanniast pärit, nii et eks võib-olla selle Iiri rahvatantsu valikul lähtuti rohkem meespartneri maitsest. No võib-olla jah, eks see ühine otsus ikka vast oli, aga mis mulle nende puhul väga meeldis kohe alguses oli aru saada, et nad sõidavad väga vaikselt ei graafitse ja selline hästi mõnus sujuv sõidustiil. Aga samas jällegi ei olnud sellist võimsust, ei olnud eriti hoogu. Selles paaris naispartner on selgelt tugevam ja osavam. Peavad kokku uusutama hästi. Kohustusliku tantsu järel on nad 12. positsioonil, nii et väga rahul olid selle kohustusliku tantsu, kõtlesid, et nad tundsid ennast mugavalt ja eelkõige pakkus rahulolu teadmine see, et nende esitus oli laitmatu vähemalt nende enda arvates ja ka punktid rahuldasid neid, mida kohtunikud jagasid. Kiitsid ka seda areeni, nii nagu paljud sportlased on tunnetanud seda publiku lähedust. Siin on näha just kohustuslik element ühe käe tõsta.
ja need ilusad viisid. Kaks väga head elementi teineteise järgist. Lloyd Jones on selline pigavas oli 1,83 m, siis oli selle tõstel seda ulatus ka palju. Jah, üsna lihtne oli, on tema jaoks ühe ka tihti teha, ma arvan. Jah, et eksne välja ja publik siin saalis kohe aplodeeris, et üks elementidest oli selline, mis läks kohe hinge rahvale. Kui nad tegid paralleelseid samme, siis oli väga hea sünkroonsus, aga samas, kuna sammud olid üsna kiired, siis nad ei sõitnud väga hästi kandi peal, et oleks pidanud rohkem põlvega tööd tegema võib-olla seal. Ja nagu kahtlemata näeme kindlasti päeva suurimat skoori hetkel. Jah. Kui Gruusia paaril hetkel 43,69 punkti, siis 49,85 punkti ja näete tehnika hinne 27,40 ja esitus 22,45. Ehk siis kahe kava summas 79,81 punkti ja hetkel liidriks Pernell Carron, Lloyd Jones.